Roni. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kru seumangat keu mandum bansa Aceh, pat mantong nyang na di ateueh rhueng donya. Uroe nyoe tanggai 28 buleuen 11, 2024. Kamoe perwakilan Aceh Sumatra National Liberation Front, juga sidroe aneuk muda ateueh nan Roni Saputra, jinoe siat na dalam geudong PBB Jenewa, dan nyoe na kheueh geudong jih nyang meugah, nyang resmi. Uroe nyoe na kheueh uroe keudua nyang geutanyoe ikot program Forum Minority Issue nyang dipeugét lé Forum Bangsa-Bangsa nyang na di Jenewa, Swiss. Saban-saban geutanyoe teupeue, uroe nyoe agenda phon na kheueh dimulai poh 10. Ka pasti acara seremoni phon dan dilanjutkan dengan agenda-agenda laén nyang berakhir eunteuk sampoe poh siteungoh 3 watée di Jenewa. Nyoe jeuet neukalon, mungkin nyoe mantong sungue, gohlom na delegasi-delegasi nyang ka troh, tapi ka troh cit padum-padum droe. Dan acara mantong treb gohlom mulai. Lewat video live nyoe lôn bri thèe keu mandum bansa Aceh, mungkin acara hiruk pikuk Pilkada ka seuleusoe. Tapi nyang peureulée lôn peusampoe, soe mantong nyang meunang, nyang meunang eunteuk dalam Pilkada, nasib geutanyoe Aceh teutap hana meuubah seulama remote control mantong imat lé pusat. Saboh. Nyang keudua, nyang peureulée lôn peuteurang cit lewat video singkat nyoe, peukara Aceh na kheueh kon peukara otonomi khusus, kon peukara infrastruktur, tapi peukara peuteuntée nasib droe. Seulama akar masalah nyoe gohlom disentuh, maka peukara Aceh hana pernah seuleusoe. Harapan rayeuk keu mandum bansa Aceh, seumoga geutanyoe sehat sabe geubri lé Allah. Teutap tapeubuet teuh keu bansa peue nyang meumungkinkan, ubena keumampuan, ubena keumudahan, dan rayeuk harapan peue geutanyoe peubuet nyoe beujeuet amal ibadah geutanyoe masa ukeue keutika tanyoe hana lé, dan peue nyang tanyoe peubuet nyoe beumeuhase dan jeuet dirasa lé aneuk cucoe geutanyoe ukeue, supaya bék meuteung bayeung rata nanggroe gob. Saleuem meucén keu mandum bansa Aceh. Noe keuh video singkat nyang jeuet lôn peusampoe ureuëng droeneuh. Tetap seumangat dan tetap terus berjuang sampai cita-cita kemerdekaan dan cita-cita perjuangan almarhum Teungku Hasan Muhammad di Tiro terpenuhi dan tercapai. Saleuem merdeka, saleuem perjuangan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Roni, bismillah.